kui Euroopa kontekstis vaadata, siis nagu polekski mingid mured. Oleme ikka kõvasti ülepoole oma reformidega ja oma majanduspoliitikaga ja meie makromajanduslikku stabiilsust ja riske, neid hinnatakse ikkagi väga, väga head, eks, mis muidugi on seotud siis kogu riigi rahanduse seisuga, aga noh, see tuleneb omakorda ju väga paljudest eri poliitikatest, sotsiaalpoliitikast ja kõigest, mida see analüüs siis käsitleb. See on iga peretoetuste puhul tegelikult räägitakse nende paremas suunamisest ja noh, ma leidsin konkreetse soovituse lastega tulumaksuvabase sidumise kohta, et see nagu ei lähe täpselt. Vanema hüvitse puhul on tõsi, et ta moodustab kogu peretoetustest siis, noh, ta ei lähe vaesemale seltkonnale. Vanema hüvitis moodustab kindlasti laste toetustest või peretoetustest suure protsendi, seda on räägitud, aga meie teadlik valik on ikkagi põhilisele maksumaksele. Ikkagi see, et sa esimesed elukuud on siis tagatud turvaline sissetuleku säilimine ja teenused. Edasi on ikkagi see, kui palju need samad maksumaksed saavaks edasi maksu maksta, ehk tööd, tööl käia, töö ja perel ühitada. Ja see on meie teadlik valik. Me lastetoetuste teema ei panusta lausalisele suurendamisele, vaid loodetavasti suudame võtta ka oma päevakorda siis nende parema suunamise ja parema suunamise just suurematele peredele ja madalama sissetulekuga seltskonnale. Eristume ikkagi positiivselt ja oleme ka ambitsioonikad samas oma programmiga, et raskem osa on kindlasti selle 4 aasta perioodis ees, on ju teada, et meil mõned sotsiaalreformid või haridusreform on hästi keerulised ja hästi laia mõjuga ja me ei saa kuidagi väita, et meil pool on tehtud, aga ikkagi on seis parem. Põhimõtteliselt võime anda ikkagi hinnangu, et me oleme komissioni ilmavaatelised liitlased. Meil on väga sarnased arusaamised ja tegelikult võib öelda, et me pigem julgustame komissioni erinevatel kohtumistel andma riikidele soovitusi ja tegelutusi, kellele neid on vaja teha julgemalt.